Paˍ teˇ nehˆ aˬ htoꞈ ma pa taw suh ve le? Teˇ nyi htaˇ, paˍ teˇ nehˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui-oˬ, na taˍ sheˍ. Chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a nehꞈ e ceh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. A nehꞈ e aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, paˍ teˇ nehˆ awˬ yehˇ hui ti mi hk'aw ca liꞈ guiˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ, awˉ k'aꞈ awˬ moˍ lonˉ yawˇ hui geh hpanˍ k'ai leh, paˍ teˇ nehˆ yehˇ hui kawˆ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh, awˬ e geh haˆ g'uiˇ k'ai ve ceˇ. Awˬ e geh gaˬ leh, Aˉ nehꞈ e-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ti mi hk'aw ca guiˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ paˇ lo awˬ to kaꞈ uiˍ jaˇ ve, a nehꞈ e aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, awˬ e chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ pfuhˍ te sheˍ leh, chi hk'e hui uiˍ ve laˇ tehꞈ na piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui, Chi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ, a nehꞈ e-oˬ ceˇ. Awˬ e kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'oˇ peˬ pfuhˍ te maˍ piˇ sheˍ leh, hk'aˬ ve a ciˉ uiˍ le k'awꞈ na ve ceˇ. Awˬ e g'oˇ peˬ pfuhˍ te maˍ ve awˬ pawˆ maˇ ve pa taw, g'oˇ peˬ peꞈ hkoˇ e leh suh sheˍ ve ceˇ. A poˍ ehˉ video chi htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon te leh dawˇ cawˇ k'o, like and share te laˇ sheˍ.